Tam no peb rov qab los tsev ces nag loj tshaj plaws yam no lawm na. Peb yog Hmoob Zoo os, peb cav nim los dhau ntu kev av lawm thiab nag mam los na. Nag los loj loj ces peb ntub tag li na. Peb tseem los nres ntawm no yuav txog ntab peb mam mus na. Nag loj loj tsaus nti yam no. Nyob zoo na, tam sim no ces peb xa uas tus niam hluas ntxawm nws cov khoom mus tas los na ces tus muam thiab tus yawm yij no tsis kheev peb mus ces ntuj los los nag kawg nkaus tsaus ntuj na ces peb tseem los noj mov rau pem tiaj suab no yom. Tus kwv Pheej Moo thiab tus tij laug thiab tus niam tij thiab peb ob peb leeg na. Peb tseem los nrog tus muam thiab tus yawm yij nkawd noj mov ntawm no peb mam mus na. Tab sis peb ntub ntub nag ces no no peb tseem tshee tag zog na. Tam no ces peb noj mov ntawm no tag peb mam li mus pw tsev na. Lub sij hawm no luaj lub mas tsis ua cas tab no ntuj mas koj kauv coj, muab peb me tas twg mas kauv pam. Pem no mas hmo ntuj pw mas kauv pam, kauv pam, tsis tshee, tsis muaj cov txiv puas yus thiab, tsis muaj yus cov txiv puas thiab mas lawv yeej sawv khiav mus ntawd pam kov li. Tij laug, kuv paub yam tham qhov ne, qhov yog tuaj los rau peb sawv daws cov phooj ywg saib ne. Koj yog leej twg tus txiv? Tsis kam tawm ces peb xav tus tsis tau muaj txiv. Ces lawv pom ces lawv xav tias tsis muaj txiv. Tsis muaj txiv yog muaj txiv mus. Tij, hnub no mus si puas los tsev? Xaiv los lwm mus mas. Muaj tseeb os. Yog tias leej twg nyiam nrog peb no los tuaj peb mam coj nej mus ua si ib yam li no na. Tus no yog kuv tus poj niam thiab. Yog koj tsis chim na, puas yog koj thooj kuv tsis muaj khoob thiab na? Hnub no kuv muaj tus tub Keej no tuaj kuv, kuv lub YouTube kuv ua nyaj yus na, tuaj kuv no lub tus YouTube no Cov tuaj nyuam mas mej nws peb qhov cawv nws peb zoo sab. Mej twb kev tau kev haus cas kuv nai lub xav kuv mej lam mej txwv yam tub mej ko na. Mej kuv nqa ua cas ua los sib tua tes, tsis cas los peb lub teb no mam mej na. Ces cov nyuag tsis tug tsis kuv, lawv tom ces muaj rab muaj tsis ntaim mas kuv tsis tau lawm. Khoob tias tsis tug kuv tas. Yam qee lub hnub mas yus cov laus muaj pas tsis tug kuv li. Mas tas yog muab yam tsau tej ib tais li ko twb tsis txhim ko mas twb los. Kuv mas hais me ntsis lauj, tej mas, ub, raj mas, tuaj raj mas, tshuav raj mas kuv mas kuv tsis nkeeg li. Kuv muaj raj no ntag kawg tab mas kuv tsis paub tias koj tuaj, txog koj pib tha qhov miam los tuaj tias koj tuaj ces kuv nqa plig tas tuaj. Thiab hais tias kom me nyuam tuaj. Mas peb no tias mas koj thaij koj xwb. Kuv yeej tuaj ib hmo kuj yeej tsis ua cas li. Kev pab ntim koj tus. Yog li mas txog nej tsis tau qha kuv, mas txog nej ob tug faib, faib lub kev laug nyob tim saud lawm. Neb mas yog kev koj vam kev qha mus lawm, mus teb los kuv nyab nyas kawg. Tom qab mus no txog nej cov tuaj nim no tuaj. Txog nej peb nyob Sơn La, kawm Sơn La kuj kawm tub nyob kuj ho kuj nkag nyob suab tag. Txhua mas txog nej ob tug nam txiv kuj yog nag lawv kuj mus pab rau nej, mus pab ob tug yij peb yij rau nej nag nej. Tab mas tus me txog nej caij tsheb ua nraim tag tuaj tuaj rau plaws, mus tib lub tsev, tab mas tuaj a tus ntawd tas kov has, ib hnub tuaj tas nws tsev teb chaws pem na, koj mas teb chaws yog tus nej xyoo pov tus nej los xyoo pov pab pem thab tus nej yog xyoo pov teb chaws tus tib ua. Cov ntawd koj li hais kuv cov mas muab cov kuj cov sab cov lus tsis pab no tas cov tus. Kuv kav ne, koj yog koj tug, koj tug cov pem, koj tug cov tus koj mus lawm os, tus koj mus lawm. Cov kuv kav ne.